au violoncelle, M. Frédéric Deville. Au violoncelle, M. Paul Colomb. Au violoncelle, M. Grégoire Cornilus. Contrebasse, M. Diego Humbert. Et à l'accordéon, le divin Daniel Mille. Spectacle, j'ai rencontré un type que je connaissais pas, la quarantaine, et il m'a dit tu vas jouer avec Daniel Mille. J'ai dit ouais. Il me dit tu as beaucoup de chance. Il me dit moi quand j'entends Daniel Mille, au bout de deux mesures je pleure. J'espère qu'il se marre aussi des fois, parce qu'il est très rigolo Daniel Mille. Bon. C'est en 1936, au XXe siècle, 1930, je ne sais pas, que Robert Desnos a écrit aujourd'hui. Aujourd'hui, je me suis promené avec mon camarade, même s'il est mort. Je me suis promené avec mon camarade. Ils étaient beaux, les arbres en fleurs, les marronniers qui neigeaient le jour de sa mort. Jadis, mes parents allaient seuls aux enterrements et je me sentais petit enfant. Maintenant, j'ai grandi. Je connais pas mal de morts. J'ai connu aussi beaucoup de croque-morts. Mais je n'approche pas de leur bord. C'est pourquoi tout aujourd'hui, je me suis promené avec mon ami. Il m'a trouvé un peu vieilli. Et il m'a dit, toi aussi, un jour tu viendras où je suis. Ce sera un dimanche ou un samedi. Moi, je regardais les arbres en fleurs, la rivière passer sous le pont. Et soudain, j'ai vu que j'étais seul. Alors, je suis rentré parmi les hommes. 10 ans après la mort de Robert Desnos, c'est-à-dire en 1955, Jacques Prévert a écrit « Aujourd'hui, comme en 1943 dans la rue Dauphine, quand il venait chercher à manger pour ses chats de la rue Mazarine, avant d'être cravaté, emporté, déporté, tué par la guerre, la police, la connerie, le typhus. Je me suis promené avec Robert Desnos, oui, je me suis promené avec lui. Et on riait, on s'engueulait. On n'était pas toujours d'accord, même s'il est mort. Tous deux, comme une femme, nous aimions la vie. Et ces grands éclats de voix, de colère et de rire, et de portes claquées et de carreaux brisés, rebondissaient sur le pavé. Mais toujours il y avait dans la main de l'amitié le mastic du vitrier. Aujourd'hui, 10 novembre 1955, je me suis promené avec Robert Desnos. Sur la ville, le ciel était bleu, fastueux, bleu,
de rage et de tendre furie. Les nuages étaient en habit. Ils s'en allaient aujourd'hui, même s'il est mort. Ils s'en allaient à la noce à Vesnos, à la noce à Yuki, même s'il est un peu loin d'elle, et elle un peu loin de lui. Et nous buvions un verre au tournant de chaque rue, à la santé entière d'un monde escamoté, d'un monde éparpillé, d'un monde retrouvé et perdu. Et perdu. Pyramide de verre, de vigne et de sable, de souvenirs légers, de griefs oubliés, et tout dessous la table, ou attablé dessus, nous ne nous cherchions plus de raison dans le vin, autant chercher dans l'eau du robinet la saveur heureuse du raisin. À ta santé, Robert. Et même si tu es mort, à ton rêve, éveillé. Sont marrants les êtres, en entrant chez les uns, en entrant chez les autres. Il y en a qui tombent bien, il y en a qui tombent mal. À celui qui tombe bien, on lui dit « Vous tombez bien ?» Et on lui offre un verre et une chaise où s'asseoir. Celui qui tombe mal, personne ne lui dit rien. Celui qui tombe mal, une fois la porte au nez, il dégringole dans l'escalier et l'autre passe dessus à grandes enjambées. Quand il regagne la rue, après s'être relevé, celui qui tombe mal, il passe inaperçu, oublié, effacé. La pluie tombe sur lui et tombe aussi la nuit.
pourrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes acculés dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent au nid truffé de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu. Si les quatre saisons ne sont vraiment que quatre, si le soleil est froid, sans avoir essayé de porter une robe sur le grand boulevard, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coins trop bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les sept maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me feraient de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qu'il me plaît. Le fond vert de la mer où valse des brins d'algues sur le sable ondulé. L'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères et les baisers de celle que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, Ursula. Je voudrais bien crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles. La journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, les journaux en couleur, la fin de la douleur, tous les enfants contents. Et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à entendre, tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille pancroche. Je voudrais pas crever, non, monsieur, non, madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort.